Bidze 2019 ki ti ganny prezante semenn pase, i en bidze kot bokou dimoun pe donn zot reaksyon. Sa i bann endividi osi byen ki bann lorganizasyon ki pe donn zot reaksyon. Nou'n yer tann SEPS osi donn zot reaksyon. E ozordi nou pou ganny reaksyon SCCI, ki li pou donn en pti pe ki kote zot santi keksoz ti kapab pli byen oubyen pli aranze, tou parey nou dir, zot reaksyon vizavi bidze 2019. Mon annan avek mwan ozordi zot chairman, sa i Msye Oliver Bastienne. Bonzour, Msye Bastienne. Bonzour, Barbara, konman sa va? Bon, tre byen, mersi, mon ou menm? Fantastik ozordi. E mon ti a voudre dir bonzour all your viewers this morning, e espesyalman mon bann manm, manm SCCI, e osi all the private sector, a very good morning. Mersi bokou pour envit Lasanm Komers on the show pour donn nou reaksyon. Dabor, Msye Bastienne, almost 8.46 bilyon in ganny allocate sa lannen dan bidze, sa i plis ki lannen pase. Well, i plis ki lannen pase, Barbara, e ler nou pe regarde, the trend i pe monte. I think, si ou pe regard 4, 5 an, nou, definitivman, the government expenditure is going up quite alarmingly. Me selman, avan ler nou dive into sa bann vreman various component, mon ti a kontan osi put things into perspective. Mon krwar ki enportan ki nou realize apre nou ti default lo nou debt an 2008. Mon krwar ki enportan ki osi nou remersye in terms of gouvernman, espesyalman Minister Finans, Central Bank, IMF, World Bank, ki vreman zot in met en eleman stabilite fiskal dan nou pei. Mon krwar i osi enportan pour nou rekonnet ki i annan bann lenstitisyon ki'n ganny bokou reform, e nou osi nou war bokou bann polisi ki'n ganny reform, ler ou regarde parey the liberalization of nou exchange rate, ki enportan. Nou pe regard rezerv, a se moman nou annan en very strong reserve ki enportan for en pei konman Sesel, a small island. E apre nou pe vwar ki bokou bann lazans gouvernman, minister, zot lo en progranm ki nou apel program-based budgeting. So, i annan son pozitiv reform ki'n arive. Me selman, ler nou regarde from the private sector perspective, ler nou get sa bidze, nou regard li dan trwa konponan. Nou regard li in terms of competition with the private sector. Nou pe regard li lo cost of doing business, which is cost of living. E trwazyenmman, nou pe regard li lo the business climate and or the investment climate. Sa klima pour nou fer biznes ladan. So, mon pran premye pwen ki lo competition. E pour nou, nou vwar ki i annan sa lendikasyon ki gouvernman i anvi zwe sa rol ki i kontinyen preach, which is i anvi zwe sa rol pour li vin fasilitater. Sa i vedir ou santi pe mars lo lipye sekter prive? A se moman, parey mon dir, nou vwar lendikasyon ki i annan in terms of bann diferan mezir ki pe ganny pran for gouvernman pour, parey nou dir, vin fasilitater. Me, parey ou dir, i annan bann area ki, yes, nou the private sector, nou feel ki gouvernman pe mars lo nou lipye. Par egzanp? Premyerman, mon a donn ou legzanp ki nou'n vwar dan bidze ki gouvernman pe fer. Apre, mon a donn ou legzanp ki nou pe vwar zot pe mars lo nou lipye. Parey ler ou regarde, nou vwar ki SPTC, oubyen gouvernman in pran en desizyon ki SPTC pou aret fer bann special hire contract services. Ler nou'n angaz avek the omnibus operators, ek son chairman, nou vwar ki, yes, i en positive step, me selman, nou bezwen annan sa diskisyon avek the omnibus operators lo kote sa tranzisyon. E mon krwar ki the omnibus in dir enn de fwa ki, you know, annou fer sa dyalog ki enportan. So, ankor nou war i pozitiv, nou vwar ki gouvernman pe vann zot par, dan Seychelles Commercial Bank. Ankor nou vwar ki zot pe sorti dan private sector. Me selman, ler nou regarde, nou regarde ki even though zot anonse ki pou annan en nouvo regilater dan ICT sector. Be a se moman, nou, in the private sector, and this is one example, nou pe demann kestyon ki rol DICT. Akoz nou vwar ki, parey si mon ti annan en lakonpannyen, I have an IT department ki ansarz mon bann hardware, mon annan issues, mon kapab telefonn zot pour ed mwan. Be nou vwar ki DICT, a se moman, sometimes zot pe tender for competitive contracts. E mwan, mon krwar sa i pa bon. Mon krwar ki rol gouvernman i vreman pour step in dan bann area ki ler ou war ki private sector i pou inefficient ladan. Annou pran legzanp, parey the security of the nation, public health, public education, lanvironnman, lazistis, tousala nou pou, of course, the private sector will be inefficient. Be pour nou, nou mesaz avek gouvernman, e ankor nou vwar ki zot pe bouz towards that direction, mon krwar nou bezwen plis dyalog a se moman ki les private sector take hold with regards to the productive sectors. Donn nou, akoz this is, if we are the engine of growth, then you must let us become the engine of growth. E mon krwar sa i enportan pour nou. E lo kote konpetisyon ankor, ki nou pe vwar, nou pe vwar ki gouvernman, ankor avek sa bann reform ki zot pe fer, nou vwar diferan departman ki, yes, i annan sa konviksyon pour konmans, parey nou dir, tir bann different layers of birokrasi. Be ler ou annan sa bann diferan layers of birokrasi, ler ou annan sa inefficiency, e pour nou, i kree en lot problenm. E i kree en lot problenm ki, at the end of the day, there is a lot of wastage. E ler i annan a lot of wastage, ou bezwen plis larzan. E this is one of the reasons ankor ki nou bezwen regarde gouvernman ki mannyer nou kapab eliminate the wastage for sa 8.46 bilyon pour desann. E ler ou regarde, en lot topik ki nou anvi koz lo la i the size of the government. Mon vwar ki tou dimoun i konmans koze ki private sector i annan 64% of the employees dan Sesel, which is true. 64%. Selman, ler nou fer en pti kalkilasyon, vreman, nou vwar ki, I mean, si mon pran bann high level figures, manke i pa very accurate. Annou dir, nou annan 45 000 travayer an total, Sesel. 45 000, ou tir 20 000 expatriates, i reste ou 25 000. 25 000, ou tir 4 000 carers, 21 000. 21 000, ou tir in terms of around, annou dir 9 000 de gouvernman, ou pe regard 12 000, you know. De 12 000, let's be honest, annou met nou kart lo latab, ki nou annan problenm drog, nou annan problenm ki i annan bann travayer ki pa productive. So, annou dir nou tir 2, 3 000, 2, 3 000, annou dir nou tir 3 000. Savedir, Barbara, nou annan 9 000 dimoun lokal ki pe drive the private sector. E sa pour mwan, i en keksoz ki fodre nou pe regarde ansanm. E all of this is interlinked. E si nou kapab annan en pli pti gouvernman, then, savedir private sector, nou pa bezwen al deor pour rod plis expatriates. Sa i one component. Ou krwar zot pou fer li lefet ki petet i annan dimoun i konsernen ki private sector i rod bann expatriate akoz zot, i annan zot ki bokou pli bon marse, ki zot pou pey en Seselwa? Mon pe donn ou dan mon legzanp. Mon krwar ki lorganizasyon okenn Seselwa or any enterprise in Seychelles, I mean, the process pour ganny en GOP, it's a tough process, premyerman. Dezyenmman, pour award en expatriate, pour anmenn isi, pour donn lakaz, pour donn manze, i kapab vin en plis latet fermal. E nou pe vwar se moman bann diferan issues ki pe arive lo kote in terms of expatriate employment, i vin en lot problenm. But saying that, pour mwan, I mean, I think private sector, we want to have the right caliber the right skill individuals. Me par egzanp, si ou pe dir mwan gouvernman i kapab koup en pti pe son grander, dan ki kote ou krwar i kapab koupe? Annou pran en lot, en pti legzanp ki ganny anonse dan bidze. SBFA. SBFA, tou problenm ki'n arive, SBFA, in ganny dir it's gonna be dissolved. Mwan, mon krwar it was an excellent opportunity pour gouvernman dir sa bann employees of SBFA, ki nou pou fer, nou pou skill ou, nou pou travay ansanm parey avek the Bankers Association, nou fer sir ki ou annan sa skill, akoz nou konnen ki dan sekter finansyel a se moman, zot pe rod travayer. I mean, there's a big demand, for example, for cashiers. Nou kapab travay avek zot, that's only one example. Nou kapab travay avek sa bann staff, nou donn zot sa skill, e nou integrate them within the private sector. That's one simple example. Parey nou'n dir lo kote DICT, mon a donn ankor de legzanp. Nou pe vwar konmsi, annou pran Seychelles Civil Aviation Authority. SCAA. SCAA. Pour mwan, personnelman, SCAA i en regilater. E en regulator, it's meant to be there to regulate. Are they meant to run the airport operations? Mon krwar pa. Akoz dan tou pei ou regarde, even parey Maurice, Singapore, the airport is run by a separate entity, not by the regulator. Akoz otomatikman i vin a little bit of a conflict of interest. So, i annan bokou bann legzanp, bokou bann diskisyon ki nou kapab fer avek gouvernman pour vreman shrink the size. Selman i pa en louvraz ki senp. Ou pa kapab zis leve demen granmaten dir, mon pe al cut this down, cut this. Nou konpran. E this is why nou krwar ki, nou pa krwar, nou pe dir avek gouvernman, annou travay ansanm avek sekter prive, lo de konponan. Premyerman, lo kote prodiktivite. Akoz si nou annan plis productivity, then en lakonpannyen i vin pli gran. Ler i vin pli gran, i annan plis larises. Ler i annan plis larises, nou kapab distribute much more of the resources ki nou annan avek nou bann travayer. Dezyenmman, ed nou, annou travay ansanm, annou met latet ansanm, ki nou kapab regarde in terms of ki mannyer nou kapab konmans fer bann tranzisyon pour tir travayer dan gouvernman e konmans met zot dan private sector. E sa i en tough job. E parey mon dir, reskilling is going to be something that's very important. So, bokou lanfaz lo parey bann lorganizasyon parey Guy Morel, i enportan, the professional centers, ki vreman, ki this is where the place ki nou bann zenn pe capture sa bann skill. Nou bezwen regarde, akoz nou pa'n vwar okenn mansyon lo kote TVET, ki ler nou ti regard SONA Prezidan, i ti koz lo vocational training. Me dan bidze nou pa'n vwar sa eleman vocational training. So, this is an example ki mannyer nou kapab, in terms of konmanse pour reduce the size of the government. Msye Bastienne, si ou le nou parl ankor lo bann konponan bidze. In anonse ki pou annan 5% logmantasyon saler pour tou bann dimoun ki dan gouvernman, si ou le. E apre pou annan osi bann allowance, long serving allowance ki pou ganny entrodwir. Ki en pti pe zot reaksyon vizavi sa? Nou reaksyon, premyerman, konm en sitwayen Seselwa, mon annan zanmi vreman ki mon vwar ki they are struggling. Annou get larealite. E larealite i ki i annan dimoun ki pe struggle. I annan dimoun, theoretically, pou welcome sa bann increase in salary e sa bann increase in allowances. Me selman nou bezwen get realite. E kestyon mon ti a voudre demann gouvernman, i eski sa 5% increase or the increase in allowance, eski i pou annan sa lenpak? Akoz sinon nou pou konmans lager in terms of, annou fer tax desann, annou fer VAT desann, nou vwar ki vre. I mean, parey Christopher Gill ti pe dir, ki eski nou kapab fer desann VAT? Akoz i annan en lenpak. But nou pa kapab fer desann VAT akoz gouvernman i bezwen sa bann resi pour manage son 8.46 billion. Savedir, the discussion is, how do we decrease the 8.46 billion? How do we move in terms of the expenditure? How do we make the government more efficient? Ki mannyer nou kapab travay avek gouvernman pour konmans, parey nou'n dir, mon donn enn de legzanp lo kote zot rol, zot regilater, zot efficiency, parey nou dir, nou vwar ki nou pe fer bann sanzman, selman it needs to be much quicker. And gouvernman i bezwen konsilte plis avek sekter prive. E pour mwan sa i enportan. E dezyenmman, parey nou'n dir, ki mannyer nou kapab enhance productivity in the private sector, e ki mannyer nou kapab konmans reskill nou pep pour konmans bouz zot into the private sector. Petet dan sa bidze, lefet ki ou dir mwan pour dir ou santi ki gouvernman i merit koup en pti pe son depans, si ou le, i annan konsern, dizon, par egzanp, lannen pase ti annan bokou deba lo sa sonm 50 milyon ki ti pou mete pour fer en sant pour bann drug addicts. Eski ou santi i ti merit antre dan sa bidze la? Si nou pe koz redwir en pti pe depans? Mon krwar, premyerman, nou bezwen regard, ankor, mon krwar mon kontan servi sa mo, realite. Realite i ki nou annan en gro problenm avek drog, Sesel. E sa problenm i pe annan bokou lenpak lo prodiktivite nou pei. I think we have to be very honest about this. E pour mwan, i ki, konman, I mean, mon annan 37 an, so mon kontan dir mon ankor en zenn. Pour mwan, I mean, mon regard bokou mon bann zanmi ki mon'n lekol avek, ki mon pe vwar zot dan sa sitiasyon, i vreman tris. And pour mwan, ou'n demann mwan en kestyon ki vreman konplike. Akoz pour mwan, i ki, even though mon pe dir ou ki it's important pour nou cut the government expenditure, mon krwar it allows, parey mon'n dir pli boner, nou anvi ki gouvernman i kapab zwe zot rol ki the private sector will be inefficient. E mon krwar ki problenm drog, mon krwar i bezwen en solisyon private sector avek gouvernman. Eski i byen ki nou pe met en pe larzan lo kote sa bann, lo sa sant? The answer might be yes, the answer might be no. At the end of the day, sa problenm drog, kestyon nou bezwen demande i, eski sa progranm methadone pe marse? I think that's the question that we need to ask. That's the debate that we need to have. A serious debate. E eski sa bann zenn pe ganny reabilitasyon? E sa reabilitasyon, eski i en bann reabilitasyon ki mon kapab dir, ki effective? E eski in the long run, the methadone program is sustainable? Is it gonna be sustainable on our budget? And I think these are the questions. Mon konnen mon pa pe donn ou larepons ki ou pe rode, but I think it's a tricky one. E pour mwan, i ki mon krwar ki as en pei, mon krwar nou bezwen fer plis deba lo la. Serious, konmsi koze. E deba fran. Negosyasyon. Wi, e mon krwar ki i en deba ki mon ti a kontan ki SBC i konmanse osi anmenn nou bann politisyen, anmenn gouvernman, anmenn private sector, anmenn sa bann dimoun ki pe, in terms of, ki pe go through this problem, annou met zot ansanm, annou fer en dyalog senser, annou fer en dyalog ki vreman, akoz si nou pa fer li, si nou pa fer li, unfortunately, mon pou just, parey nou dir, fast forward ankor dan 10 an. And, you know, mon annan en pti garson ki annan 3 and a half years old. E mon per pour li. E mon per pour li in terms of in our society. Because it's, sa problenm pou vin much more pervasive. E mon krwar ki tou paran, konman ou Barbara, I mean, I'm sure you're thinking, ou dir, me ler mon pa pou kapab vey mon piti, eski pou annan en dimoun ki pe vini, ki pe ofer li bann sibstans? E pour mwan, I'm sorry to say this, mon krwar ki sekirite, lo kote lapolis, lo kote sa bann diferan in terms of tactical units ki nou annan, NDA, they need to do more to basically break this down. Nou bezwen, in terms of break this down. E sa ki mon krwar ki enportan. E si nou pa fer li, parey mon dir, nou pou annan plis larzan ki pou pran dan nou bidze, lo kote pou solve this problem. Me, Msye Bastienne, nou pou retourn ankor lo sa bann logmantasyon. Byensir ki bann dimoun dan gouvernman, mon kapab dir zot pou ganny sa bann logmantasyon. E dapre bann kalkilasyon ki mon'n sey fer, i depan ou pos ki ou ladan, the higher ou pozisyon, ou pou ganny plis larzan, si dizon ou'n fer long letan servis. Me petet si mon mal, koriz mwan, mwan sa ki mon pe vwar se ki apartir 2018 Zilyet, byen i posib avan, i posib pli tar, mon pou vwar bann servis esansyel, par egzanp, ki pou konmans sarz mwan pli for. Fuel, mon konnen pou al monte, elektrisite ek delo, definitivman, i osi pou dir pou bezwen monte, la Seselwa in ganny plis larzan pou kapab peye. E la, se bann dimoun ki dan gouvernman ki pou war li pli kapab soutenab avek sa logmantasyon, tandis ki bann ki dan prive ki pa'n ganny sa gro logmantasyon, zot pou war zot dan en fason en pti pe pli difisil. Ki zot panse la? Mon ti a kontan bring some statistics also into this discussion. Nou'n koz en pe lo konbyen employees in the private sector. But let me give you an alarming figure. The average salary dan gouvernman i 14,000 roupi, on average. The minimum sa byen, average, the average, okay, average. The average salary in the private sector is 11,000 rupees. I mean, the productive sector, which is generating the taxation aspect, ki pe donn resi pour met dan bidze, pe generate, pe pey zot employees 11,000 rupees on average. Gouvernman pe pey 14,000 roupi. Avek sa logmantasyon pou monte natirelman. Egzakteman. So, premyerman, i ki nou bezwen demann nou lekor akoz nou annan sa gap. E eski sa gap, it should be the other way around? So sa i en kestyon pertinan ki nou bezwen konpran. Me ki difikilte pour sekter prive pull up? Petet mont en pti pe saler zot bann travayer. Ler ou regarde, it's a very simple question to answer. Si i annan mekanizm pour allow nou pour fer plis prodiktivite, pour nou fer, pour nou grandi, pour nou, in terms of, parey nou dir, surpass our own budget, nou pou donn plis. Savedir ou pe koz mwan ease of doing business dan Sesel la. Mon krwar ki ou'n fini read my mind, well, ki that was the topic that I was gonna go on, is the facilitation of business, the climate of business, the cost of doing business. It's very high. E mon pou strip en pe example la. Annou pran in terms of en wholesaler oubyen en retailer. Annou dir koumsa ki i anvi in terms of import materials from overseas. A se moman, we are caught in a situation ki nou pe vwar ki i annan diferan bann sirsarz, surcharge, eskiz mwan, ki pe ganny in terms of mete lo sa shipping costs. A se moman nou fek vwar en increase of 120 euros per 20 foot container. So shipping costs gradually is getting higher. E nou, la nou, through our research ki nou'n fer, nou pe vwar ki lannen prosen, ki tou bann bato pou ganny in terms of, so pou ganny, they have to use what you call bann fuel ki annan plis lower sulfur. And that costs much more. E ankor, private sector, the shipping lines, pou pas sa kou ek nou. E nou, nou bezwen absorb sa kou premyerman, apre nou bezwen pass the cost. So, ou vwar ki shipping cost, e mon'n dir dan diferan lartik, e mon bezwen met sa devan akoz we are a net importer avek gouvernman, ki nou bezwen vreman rod bann solisyon ki annou met nou latet ansanm ki mannyer nou kapab battle sa issue of shipping costs. Dezyenmman, apre nou ti fer nou business summit an kolaborasyon avek gouvernman, more specifically SIB, Minister Finans e Departman Lenvestisman. Nou ti koz lo bann diferan topik. E private sector ti bring about in terms of a lot of things ki nou'n met devan gouvernman, nou'n prezante avek kabinet, E nou vwar ki enn de konponan pe ganny travay lo la, selman nou anvi vwar ki plis. E en konponan ki nou pe koz lo la toultan i facilitation of doing business. Rapor in fek sorti ki nou'n vin, mon krwar nou'n perdi en plas from 95, nou'n vin 96. Me selman, Msye Bastienne, sa ki ou pe dir, bokou dimoun eksprim menm lopinyon, me selman, anfet, selman i pa tonm dan bidze, selman sa i lopinyon dimoun. Si etranze ki vin Sesel, i fasil. Mon pa gouvernman, mon pa kapab donn larepons, but si en Seselwa ki pe venture, i annan en ta hassle, en ta difikilte kot ou finally give up. So, Barbara, one thing ki nou bezwen be very careful, i ki sometimes nou kontan pran hearsay, e nou kontan basically in terms of servi sa as an example. Mwan ki mon pe esey dir ou, nou rekonnet ki nou annan en problenm in terms of facilitate business. E mwan osi, konman mon louvraz, mon reprezant enn de foreign direct investors ki zot osi zot ganny bokou, bokou difikilte as we go through in terms of the investment cycle. So, mon krwar ki it might not be a fair statement, but I'm sure if there are examples, then mon krwar pa si i zis akoz en fast track pour foreigners. I'm sure there's other reasons why ki I'm sure people can hazard a guess. Me pour nou, i ki lo kote sa fasilitasyon fer biznes, nou osi kot SCCI nou annan nou lafot. Akoz nou'n ganny mete lo en komite, High Level Ease of Doing Business Committee, ki ganny chair by Vis Prezidan, e nou, nou form par sa komite. E mwan mon krwar ki nou pa'n fer ase. Nou pa'n fer ase e nou pa pe regard sitiasyon correctly. E this is why ki nou'n met, nou ti prezante avek kabinet en lot fason pour nou tackle this problem of ease of doing business. E pour nou, i ki nou ti vreman kontan ki Prezidan ti aksepte nou proposal. Be a se moman, nou pe zis, nou anvi travay avek sa komite pour nou realign ki mannyer nou pou tackle sa problenm. Akoz birokrasi i kout larzan. Birokrasi i eliminate, pa eliminate, i minimize productivity. E ankor, nou go back to your question ki pour nou annan ase laresours pour nou kapab partaze dan private sector, we have to do more, we have to produce more. But we need the right environment, nou bezwen the right climate. E a se moman, nou vwar ankor the right steps ki pe ganny fer, but it's too slow. It is too slow, and we might need to readjust the way we're thinking. E parey nou dir, nou kot Lasanm Komers, nou met nou lanmen anler ki nou osi nou annan sa responsabilite ant nou bann manm and the private sector. E ankor nou pe dir ek gouvernman, nou pa la zis pour donn blanm, kanmarad. Nou la pour zis travay ansanm e pour mwan ki we have to really kind of regarde ki bor nou pe ale, kote sa fasilitasyon biznes. Msye Bastienne, si ou le, yer avek PSTZ, ti dir mwan pour dir zot in forsi petet pandan lenflasyon, ki nou almost 4%. E sa logmantasyon ki petet ki bann dimoun pou gannyen pou osi ede pour zot kapab fer fas avek sa lenflasyon. Be petet la, parey nou pe dir, pandan pri lavi ki pou monte, byensir, dan sa ka, zot SCCI, ki zot santi welfare i merit pe fer la pour adres bann difikilte ki kapab, posibilite i annan an 2000 letan petet keksoz i vin an fors? Mon krwar ki mon pa tro konpran statement PSTZ ki mon pe donn ou en increase in saler pour combat inflation, ki i pa fer sans pour mwan. Savedir, you might as well don't give the increase in salary if the purpose of giving a salary is to combat inflation. Lo kote welfare, mon krwar ki ler mon, when I raise this topic a couple of times, mon ganny bokou bann, Msye Bastienne, pa dir sa, you know, but I think we should talk about it. Mon krwar ki nou sorti dan en sistenm ki nou apel li from cradle to grave. I think 41 years, nou'n ganny en sistenm, social welfare system ki vreman zenerez. E mon krwar ki nou konman Seselwa, mon krwar we have to start being a little bit of realistic. E mon krwar ki mon rekonnet ki Marcus ek son tim pe fer, sorry, CEO Welfare. Be selman, mon krwar ki it's about time ki nou annan en sistenm welfare ki vreman la pour ed vilnerab, bann dimoun ki vreman vilnerab. Akoz nou vwar legzanp ki lo kote the distribution of the welfare system, it's not efficient at the moment. E pour nou, i ki nou bezwen vreman regarde ki bor sa larzan pe ale. E ankor, mon krwar ki i annan bann diferan travay ki pe ganny fer. I know ki Welfare Agency pe travay avek sa departman alleviation of poverty. But that's one component. Be le diferan konponan ki nou vwar, i annan sa manman ki annan de trwa zanfan, ki annan de trwa louvraz. Mwan, mon konn de madanm ki I've got a lot of respect for, ki they are working from Monday to Sunday. E ler mon regard sa de madanm, mon annan bokou respe pour zot. I montre ou sa work ethic Seselwa ki vreman nou annan. E ler mon regard zot, i sagren akoz, konnen, parey ler zot kot mwan, konnen, ou ti a voudre ki zot kot zot fanmir. E, be mon konnen ki mwan osi nou pe kanmarad, ki enportan. Savedir, i annan en parti nou popilasyon ki bezwen, parey nou dir, plis lasistans. E mon krwar ki parey nou koz lo welfare, e mwan, ozordi, mon pou met en size controversial deor. E ki ler nou pe donn subsidy, fodre nou regarde ki bor sa bann subsidy pe ale. I annan en sistenm ki zot fer Singapore ki enteresan, lo kote elektrisite. Singapore ki zot fer, zot pa donn sa subsidy direkteman lo sa bill ki ou pe gannyen. Akoz annou regard en household at the moment. I kapab annan en dimoun ki pe servi senk aircon, en dimoun ki pe, you know, en fan ki ganny so. So, and at the end of the day, they get across the board, theoretically, they're getting the same subsidy. Be sa dimoun ki annan senk aircon, i pa bezwen sa subsidy. Because clearly, he can't afford, i annan son senk aircon. I'm being a bit extreme here, be mon zis mon met sa pwen devan. E savedir, sa subsidy i vin dan diferan form. En legzanp ki nou pe vwar i ki parey STC pe donn sa, mon krwar en food program card, ki pe donn kart pour donn discount. Ankor nou vwar ki this is a direct subsidy ki i pou annan sa direct interaction avek sa dimoun ki bezwen, e in terms of ensuring ki kapab manage son cost of living. So pour mwan, i ki lo kote sekter prive, mon krwar ki nou kapab travay avek Welfare Agency pour donn zot enn de bann lide. Akoz the welfare, having a big welfare budget, ankor i vin lo government expenditure. E ankor nou fer sa vicious circle ki nou koz lo la. Savedir nou tou, nou responsabilite ki nou kapab fer se ki nou annan en efficient welfare system. E mon krwar ki nou dan sekter prive, nou pa pe dir ki nou pa bezwen welfare. Of course, we need welfare. Nou vwar li dan nou lizye. Me pour nou, fodre nou fer sir ki welfare pe ganny distribye kot bann dimoun ki bezwen. E Barbara, nou vwar ki i annan bokou dimoun ki pe bezwen sa lasistans. Nou'n osi vwar dan Bidze ki annan bann taks ki'n ganny entrodwir, e i annan bann ki ti deza pe ganny bann, sa ki'n ganny revamp. Konmsi ki'n ganny tire, ki ou panse lo sa bann taks ki pe ganny entrodwir, apre nou'n osi vwar propriyete etranze, propriyete, taks propriyete, tou sa la, ki ou panse lo sa bann taks e bann lezot ki pe ganny retire? Mon krwar, premyerman, annou regard an keksoz, parey nou dir, an global. E pour mwan, ler ou regarde, nou annan en administrasyon ki apel SRC. E a se moman, nou pe vwar ki SRC, lo kote human capacity, zot pe struggle. Nou vwar ki SRC in terms of, I've got a lot of respect for people that works in SRC, and I'm not saying that it's their fault, but the more taxes, or the more in terms of diferan tax ki ou annan, the more burden that it comes on the taxpayer, which is us in the private sector, and you. E osi, you know, a lot burden lo SRC in terms of the efficiency of collection. And this is why the Business Forum, nou ti dir gouvernman, let's go back to the day of GST, ki tax was being collected, parey nou dir, at the port. All your tax was being collected at the point of entry. E ki nou'n vwar ki even though nou pa en pei ki annan bokou valer adisyonnel, nou pa fer bokou valer adisyonnel, nou annan en sistenm VAT ki it's very cumbersome on us. It's very, yeah, administrative nightmare ler ou regarde. So nou met sa topik devan gouvernman pour nou refer en dyalog lo eski GST i pli bon ki VAT. Mon konnen mon pa ankor reponn ou kestyon, mon pe zis donn ou en pti konteks. E la nou vwar ki ankor nou pou donn SRC, nou pou donn li sugar tax, nou pou donn li property tax, nou pe donn li en business tax reform ki nou very disappointed by, akoz nou'n fer bokou dyalog ek gouvernman lo kote sa business tax reform, e ankor nou pe vwar ki pe ganny pouse now all the way until 2020. Selman, savedir lo kote implementation of these tax laws, mon kestyon i eski the private sector, SRC, annou pran parey sugar, sorry, parey sugar tax, SRC, Biro Standar, private sector, eski nou pare pour en tax? E pour mwan, i we're not. And at the end of the day, eski en analysis in ganny fer? Nou tou nou aksepte ki nou annan problenm in terms of health issue, lo kote in terms of the sugar crisis. Me mon kestyon ki tou dimoun demande, eski pour takse the private sector, is that the right solution? E ki pou arive ek sa larzan ki ganny tax? Eski i pe al dan the consolidated fund, oubyen eski i pe al dan en progranm ki vreman pou kontinyen pou montre dimoun the issues with sugar? Oubyen eski i pe al dan bann progranm ki pou ed nou fer plis resers e inovasyon lo kote utilizing less sugar? So ankor, even lo, mon donn en legzanp lo sugar tax, mon koz lo business tax reform. Annou koz lo sa increase in levies lo poultry avek pork, ki nou war sa 15% increase. E mon krwar mon bezwen dir ki nou kot SCCI, nou siport local productivity. Nou siport nou bann farmers, nou siport nou bann butchers, i enportan. E nou konpran ki gouvernman pe sey fer. Selman nou kestyon i, is it going to work? Annou demann nou lekor kestyon realite. Eski, parey Corgat, West Hill Farm, ki nou annan ankor, Els Product, Els Product, Rosebel, are they ready to provide the country with all the poultry, all the pork by January 2019? And the answer is no. No. E savedir ki nou pou vwar ankor, annou koz the cost of living ankor. Nou pou vwar ki the cost of sa bann poul ki nou'n aste pour 30 roupi, mon krwar, nou pou vwar ki i pou monte by 15%. Akoz levy pou ganny mete. So ankor, nou rekonnet ki gouvernman pe sey fer, but eski it's the right measure pour vreman ed sa lendistri ki bezwen sa lasistans lo kote lenfrastriktir? Right now, petet ou mazinen si sa levy ti pran lefe petet at least pour ankor dan 6 mwan, sa pa pli... Mwan, my perspective is that i ki nou bezwen, sorry, the perspective of the Chamber of Commerce i ki nou bezwen ed sa lendistri avan. OK. E ki mannyer nou pou ed sa lendistri? Zot konmans kapab ogmant zot prodiksyon apre, then nou gete ki mannyer i ete, la nou entrodwir sa levy. E bokou bann farmers pou dir ou ki one of the fundamental problems ki zot pe struggle avek is pour zot ganny sa bann, for them to access funding at an affordable rate. Let's be very... Pe koz mwan loan la, oh. In terms of loan. Savedir zot osi pe pas sa bann hassle. Yes, you know, akoz mon krwar ki dan Bidze in dir koumsa ki ver profit margin, analysis ki'n ganny fer, the profit margin of a farmer is around 5%. E gouvernman in dir ki zot anvi travay avek bann farmers pour fer li vin 15%, ki it's a positive step. But let's get it to the 15% margin. Let's get more quantity being produced locally. Apre la nou fer sa levy. Akoz la ki pou arive, i pou tap dimoun ankor, you know? And ankor, nou pa tro happy ki nou vwar ki sa bann levy ki pou ganny raise, pe ganny mete dan consolidated fund. Mon krwar ki sa levy ki ganny raise lo livestock fund, mon krwar ki parey gouvernman pe esey fer pour lenfrastriktir ki zot anonse ki zot pe fer en investment fund, annan sa livestock fund ki vreman nou fer li vin parey en investment fund. E pour mwan, e ki annou met bann dimoun kle from the private sector and government, ki vreman konn sa lendistri, annou met bann dimoun ki kapab konnen ki mannyer pour kapab invest, ki then you can have a fund ki pe invest dan resers, dan funding, dan lenfrastriktir, ki ankor nou pe esey tir in terms of sa burden lo gouvernman. Donk, annou kree sa en fon. En fon ki vreman ki innovative, futuristic, e ki vreman i kapab ed dan diferan konponan lo sekter lagrikiltir. Mon demann Msye Bastienne, eski SCCI i kapab liaise ek gouvernman pour gete ki pe arive avek sa bann tender LWMA, e i annan en an, nou pe espere, i annan dimoun ki'n kit zot lanplwa, me gouvernman zis pa pe ede. Sa en kestyon ki vreman pertinan, e mersi bokou pour sa kestyon. Mon krwar ki Lasanm Komers was the only institution, the only institution ki ti step up ler nou ti pe ganny, ler bann problenm kontra lo kote LWMA ti pe arive. Nou bezwen aksepte ki prosedir procurement or the procurement unit in improve en kantite. E mon krwar ki nou bezwen aksepte sa, me selman nou still annan bokou travay pour fer lo prosedir tender. E bokou mon bann manm i still annan bokou problenm lo prosedir tender. Me selman nou bezwen rekonnet ki they've come to a certain level. So that's my first answer. Dezyenmman, unfortunately, pour mwan, konm personnelman ki mon vwar, e ki en promes in ganny fer in terms of pandan, annou dir, in terms of kontra ki pe sorti. Nou'n ankouraz in terms of enn de dimoun, bokou dimoun pour get involved. E finalman nou vwar ki in view one post, mon krwar over thousands of small contractors ki pe bid for around 300 to 400 contracts. And pour mwan, yes, nou konpran dan biznes ki sometimes lo kote bann the tender process, you either win or lose. Be selman, I'm of the view ki there is a problem ki nou'n donn maybe a false expectation avek sa 1,000 in terms of contractors. E mon krwar ki enportan ki nou met nou lanmen anler, ki nou kapab dir ki nou'n string them along for a very long time. E mon krwar gouvernman fodre i aksepte sa responsabilite. Me selman, mon ti a voudre vreman dir avek sa bann dimoun ki pa'n ganny kontra, to vreman pa zis rely on government contract. I annan bann diferan kontra deor, e annou vwar ki mannyer, parey ou dir, ki mannyer nou kapab met zot pare for the other potential contracts, maybe in the opportunity, maybe in the private sector itself, you know. So I think, don't be discouraged. I feel that, I think there's gonna be more tenders from the government, but again, it won't be enough. I pa pou ase pour tou. So, innovate yourself, fer ou lekor annan plis quality, maximize your product, met ou lekor pare pour bann diferan lezot opportunity, e mon krwar ki si ou kapab fer sa, i pou vreman ed ou. Petet dernyen kestyon, Msye Bastienne, avan de nou terminen, parski nou letan pe fini ansanm la. Eski SCCI pou dir zot annan en lavwa, oubyen si zot donn zot reaksyon vizavi bokou keksoz ki konsern biznes Sesel. Me eski ou santi gouvernman i ekout zot oubyen si zot la, zot fer tapaz, pa fer tapaz, me selman voice out zot lopinyon, me i ganny disregard par bann ki dan lotorite? Mon krwar, pour mon reponn sa kestyon, mon bezwen dir ki nou relasyon avek gouvernman i pozitiv. E mon krwar ki bokou fwa nou annan difference of opinion. E nou vwar ki a lot of the times our opinion differs from the government. Me petet zot lavwa i fer diferans? I think it does. I think it really, really does. But so, mon pou met mon lanmen anler ki nou kapab fer plis konman Lasanm Komers. E nou kapab fer much better, much more. E pour nou, i ki sometimes nou, we're a bit disappointed in ourselves because we can't do more. Natirelman, nou osi, nou en lasosyasyon ki, we're a small, well, nou annan zis senk nou avek nou councillors. E pour nou, it's very, very, it's a challenge pour nou effectively kritik oubyen donn nou pwennvi of everything that's going on in the economy. But the relationship is positive, but I agree that I believe that there can be much more that can be done. E ozordi, mwan osi, mon annan lapel pour plis manm pour join the Chamber of Commerce, pour fer nou lavwa vin pli for. E mon krwar ki gouvernman tou fodre realize ki Lasanm Komers, it represents the private sector's views. E ler nou pe sorti avek nou bann view, i bann views of the private sector. E si vreman we are the engine of growth, then we need to be listened to much more. So, mon relasyon pozitiv, but it needs to be better. But nou relasyon pa zis fodre pozitiv avek executive. I fodre pozitiv avek the judiciary, e i fodre pozitiv avek National Assembly. E pour mwan ki, what I would like to see much more is this proactive discussion of solution for the country to move forward by all three arms and the private sector. Ki mwan, mon ti a kontan annan plis deba ant nou kat konponan, kapab dir, and the civil society sector. Annou met nou lekor lo latab e annou vreman regarde ki bor pei pou pous devan akoz. Ou'n nonm sa fer osi Lasanble, eski ou pe osi fer referans avek desizyon ki ti ganny pran semenn pase pour koup zot 600 000 roupi? Well, mwan ki mon pe esey dir, i ki, by the way, parey nou'n dir dan nou press conference, ki nou respekte desizyon Lasanble. E nou pe, we're moving things forward. But if I can be allowed just to say maybe just one component ki worries me sometimes about what is said in the assembly. Ki we have to remove politics and also business. Nou pe konmans koz lo cartel, for example. Ki, I think it's, and mon vwar referans pe ganny fer avek, in terms of not only one person, mon vwar ki pe ganny dir lo kote all large businesses are cartel. And I believe if you look at the transcript, it's been said ki large businesses are cartel. E pour mwan, mon ti a voudre dir koumsa ki we have to respect the work ki bann large business in fer pour Sesel. Nou bezwen respekte ki dan lekonomi i annan small, medium and large players. Mon krwar ki i enportan ki the public really understands what is a cartel. Akoz, of course, Lasanm Komers, we cannot stand for cartel. It's not right. But i enportan pour nou konpran rol FTC, which is the Fair Trading Commission, they are the agency to effectively get these cartels if there is. So if we have evidence of cartels, we bring it to FTC. E mon dir avek CEO ki we need to work much more together because it's very, very important. But lo kote, in terms of desizyon Lasanble, we respect, we move forward positively, but we have to do more together, an kolaborasyon pour nou bouz sa pei devan. Bon, Msye Bastienne, mon krwar nou letan ansanm in fini. Mon pou dir ou mersi bokou pour vin dan nou progranm ozordi pour donn nou zot reaksyon, Lasanm Komers vizavi Bidze 2019 ki almost 8.46 bilyon. Ta larzan ki ganny depanse pandan 2019. So nou swete ki, parey nou pe dir, keksoz i pas byen pour Sesel. Me parey mon dir toultan, tou keksoz ki nou fer dan lavi, nou bezwen met dan lanmen Bondye. Alor, ozordi bomaten, nou met sa 8.46 bilyon dan lanmen Bondye ki Sesel ava depanse de fason wise e ki Seselwa ava benefisye atraver li. Amen.